ase chikura chiri mwatoa ekerenyo mugatoa nyansiongo na gatoa nyamaiya bari bara mbia mono sana ekiagere kero helicopter chigo ita kabisa bake birungusu abantu bakari kibesa lakini bagake kura se bonde deki basomo kusiye bagasokia ruto na intika baro na tibara asuka na igani inka baba soa kitata igani inka iba bara yetu nyosabatendo yo excellence nga nyamokore na chaturike epati yale yiburiye tera makonya ole gatagite arwo bwango aotore dieria bepi ebe UPA tugendera lakini watotemna UDA gaseito yono bokamara genderani maka bokame ngombe yabando genderani gonya moko na bana kama ngombe yabaraki biama na karibu minto ape mheshimiwa oyo minte nana onaende kurwa senkurwa itigo ward na ba minto bande bonsi bari batenena no mugabana ntoko baterimbu ya mono eko era bakane te kurwania umuntu minto ari na magosa manene ekero togosangia abantu bakurwania omugabano itogo koramba genderero igoto tete gokemege tendo keria se chinjere cheigoro bamurwaniri chintunda isato bakentunda yo mwari bamuire terogoro lakini bari mwari gerereti tari tu ababweta chikura chinyinge arambe nyari botari power ko mwatutam goikera igo isanire kora chitamu chinde ibere igonto bwa chitamu yaye yende naende motua aina arota kunyara nyari bonoare paka 2032 mosabere afanya kazi na kerarega obwegerie nengo gochamata kiara nosa basaba ige imoyo isanete njemate kana ko morigereria kaisaine na maguru na bera korete ingomota getacha into to sabere kirogo into ya to bwate na timatiangi naende His Excellency yare maega yaye tusuke mutwe usine tutorokana itubotanduru wasabwage antomi tekeseri na itu tietura basaba edito nyare usukamo togendere onyomo usina rororo ogoteba na nto isaini muna bagusi ya samo konye awujoke awunjorerie edito nyare usukamo finally kotaya bantaba na baminto be county yetu ya Nyamira wetira so musike oyonde Nyabaro ntu Nyabaro tu musike tena na gwa tu speaker lakini tigabare to koigwa na kati ya assembly in county government basikane muno mo speaker asike umugaba babwa lakini to soko nyoranga na bebi agenderete naboko ne omuntu wiminchi nono moneke gaba nakora tena no gwata magumanyere nabora abetasi nini ekere muratu anjere lakini rende twasabire na amani ebe asa assembly yaito na nto sikane tokora bana inchigas atakamba tebinga obugami bwanka no bwa mwimusana amina basaba talera kirimo bwate kiagarige ochigo chandokora ndoke manyeti naende munaga banara gochinda takoma monyerega esugukwe yaba gore na kamacherega baya bakarwane segi aina arabe tasega bana ya minto abantu bande bale ba abali mbaitondo basikete na ina abali mwa bangaini sana naende animbale batamaetie sabu kuna bono umuntu ori orentete emotion yakabeka no muntu somete lakini tamanye sabu nganesa ine tama yanko muiteko bono mbira rakale jana wata wagamana kuna icharero igankanya magwagwa na watoto eto ichebo tambe kwali diribaga waichagwa kwa na abantu bao abaro banyore chae banye
Ira gavana ntegerere. Gavana ntegerere. Aninga tole. Ira twakoriere ira ngachiro kya 27. Nkonyorore kyota nyorete lidia. Nkonyorore chikwa chinge mono. Nawa emusie bariba abaria batwanyorete ngatwanyorete abantu benjara bange. Atagete kanyo mwaka nyaga mu bana liya kanya kubaye gento. Ono baka tanga mo sino mo kongo. Ainda mo sia ka 40 kitira kita. Amo sia ka 40 kitira kita. Asi kanyo bale kuriera mai kwete bobe. Iko atwa ate ba kitira kita 40. Tena boria baskari. Akero abantu bagoji tabuo tal kuma buna bange ti abuno uida bakore taki. Ya saka mukoni. Tatoka. Angamba moitete. Ando mewe toki na ninki ari gutamira. Aki. Go amane nama ya. Kimbo ata mangana biroka. Pake dutu bara. Kwantu ba minda bagirango. Okoya na nombo atisie. Ebinto bira ari ruborogoro. Yari bare ngo na ro rengu munyakiroko. Nabio nyasago tebo mwana ya tabo. Nande nakore taki. Omochori ore nyamiraria. Nyari bore ngomanya kero. Paka kinyomba kiria agotana twaga ache kabisa. Enya getari eria. Nyari bo. Agote bara bijibando. Onyonga gotore derareki. Enya getari. Kega jikori gereria imnande gana nari taje. Tinarwa nande mugirango ndo akoreki. Akoreki. Na mugitutu one tara akora gocha. Omuntu tokonye te angoto kimo gitutu ominto na. No muyama no sa. Ni tuto gocha tuambosa. Omo gitutu nero goto bwatija. Twale tebi. Nero to bwatija. Twale tenya ketari. Nero to bwatija. Twale te jisukuru. Onyonka. Ngageta bagakani bade baria bakoro mbambani te bari bara. Bono gakeba gitutu ba minto baria bara. Akini rende ebisalmaje bikora daki. Biro, wana bisalmaje bi. Na biko te goto tiringaga aceito. Mbona tige ke mwana ya kore ke birikia e muya. Toere rio mo getuto no koma te na ki ke bona e bono. Na ke buate. Mbona ino rama ya. Mwana nyari. Kingurueji. Ne chomo ga ko ri ara te binto biriari. Binto biri ba ku ya gerege kuba. Nyari bo biretete. Akero mo di sia chicha. Okoro kwa saizi. Uri mo le como tanga ni makaya ni nyore bo. Onyaja kanga no onyaja. Nyari bo e pere. Abe. Bono tu to da nya sai ka jirga bana ya dai. Ni na yoro. No mo ga ko ri ate bana ka bana tiga cho to kwa na tu to kamne bono boi wu ya. To wa ta kambu ya. Ya ka be. Ya bona ende bana ka bana enda ra be ko na ko bai ko. Kino yore ta kwa tu bana o chiko ko. Ko ira wana ki sukuru, egere ma genda di bagana ndira kora ki. Ya. Kedi bo. Genda ngo tema. Ko kora kende gios. Kero monto oyondo ta bwa ti card ye pura o ta bwa ti ke bande. Abu ate kento ki. Tena ere nguso ya kere yendo. Ko le ti ayu. Baba na tiga ende buya. Ndo mo ngwe kamwe tiga baba nto mwe ba mo no le ngaba na buya mo no nyasa.